yumda nongmei kapsllkpa acha kilo jinga phawga silim phawdorga paisal ina maruje kari maram gena kamai tawno andre dum de maruje si van taris si tare marujina kari no kamai tawno khangningi si poche just thenga bena police to phone tawju phar ka do male to hayengje amtang concern department la gam tang amtang kai no jingjen bina bam thai jage yum se ai yum Kaikugi yum dani kapis Cookie sing the talibo separate state separate administration na si fngba yawra aduga makoi de ST status thamiwa si masi phangpham thopra kanana fngadabno meiteina fngadabra amadi mokhina fngadra haibasi matangda mayam kitang nainaminas 5th January 2011 the Supreme Court of India na Cookie Chinjo Singbu ST oiba yaroi haina ruling fikibagi record lei aduga meitai miteidi Manipur India dagi horakpa indigenous community ni ST status phangbada hena matik sai hairi British India ki record ta as a Census of India 1901 Volume 1 Report Page number 121 Manipuri under province of Assam is main tribe of Manipur haidana iri aduga Census of India 1931-1909 Manipuri habadi meitei si masya khoigi North East India da principal leiba aduga yam indigenous soiba hanadagi leijarak adugumba tribe amani habagi yam fajana mayek sengna iri aduga Myanmar dagi lakhiba Cookie Chinjo Singbu ST oibagi right leitaba makhoina article 3 gi makhada Cookie state tanbagi right chuklei leite kaidawung da supiba yaroi Supreme Court of India ge ruling matung ina Cookie Chinjo Singna Indian Constitution ge article 3 season abayade separate state tanbasu yade India ge citizen oina leibadi yai aduga constitution na piba indigenous people ge right ti Cookie Chinjo Singna fangba yade haibashini hena makhata na mayamna thijinduna khoigi leiriba Manipuri meitei community sida hena aware wegadaba si mayamna kitang yengsin minasi hojikdi khoi kanano haibasi masammunna khangdokpa kanano haibasi masammunna khandokpagi matam madu yore aina tumina leishanba adugi matam madu hen khre habani aduna yariba makai akhoigi right akhoigi status si karamba mongda leirami adu akhoi sina karamna leigadabano aduga makhoi sina karamna lehengani haibagi wafam sing asi akhoi phunamana khangjan minaba ama mathau tai haba wafam si thamjage